pen 407 truck ka chitonga jok bike ke vek atum apran ke damnang Kichopang lima tangka pensi hem ka chikim poalam the ke paklang atum kuti kep adai ki chituji aphan Guwahati High Court pen ke pachini Kardom nilimen ke tam hidirong pipi nilitum ladak TVS lang ni automobile ahin pen loan mela bi ponji update lake 21 May to 24 an bi ponji lasi nang litum kadoka vesame nang humri ikta chok pen ke lang litum address ke HP petrol pump laso opposite lo lasi nang litum kadoka vesame nang humri ignon pen offer da doji kaprek offer nang litum dak nang humri lo pulote details tame nang tum long pon po pen ke helmet hai same duita long ponji gift hamper hai same doil bela puson si kaprek interest rate hai same komji Karbi Anglong live ada babirta long pen ilisami mirinan sepi pene bertang ton pen arjuponikta Towar mesenta gari ke ve kachirire atuma phan kamatha sungkrung athe towar mesen pojok gari ke ve gatum aning hangaling kipa charajok apran ke damnang atuma phai nangbat pik khangjanglo Lasonsi gidamtang aruni phai sir kebarni dongmukak police station ke parlo langhini towar krong thom ka chitolong dokmuka pen kiwang bom 407 truck la pen AS0257C1008 agari kewang bom hud bike kewek banghini atum towar ke parjipu amat men truck patong phit la pen ke patong phit a truck katewar abang adimalong pen kat phit pusi tebok tera atum pen pachini pon Tongsekor pen dokmuka raikom saiki atum adungan palidun si banghini areng so tuma phan dokmuka an si kilang damji aphan pon bon takko pai kilang no ajok inuda bangki apran dam nang juilo Birta kiribdun bom ahut abang kumat abang puni lapen arong amen klardak long pon pilang nonamat dokmuka police station atum bensi chipari deng pon lu pusi Birta ripon long Puluni pendir chuna rongpi Karbi Anglong lai Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang kuti parohini atangka kichopang limpensi ahem kachikim ipu pinangan state news channel atum akoy ki pia puthak Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang defamation case pidetlo bangso case ki pia tengpen kangkrung kangsai padosi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang aphan ahok he alamsi akoy ki pi pupen state channel atum bangso alam the kepaklang atum kuti kep atangka adai kituji aphan Guwahati High Court pen kepachini Bangso puthak klardak alam radaphan kepachini aphan pupen pherangkia mai phaponsi pherangkia mai long lai chaning leng pen kepachini ke bangso defamation case ki pia teng pen ahok pet akang sai dengsi Karbi Anglong Autonomous Council CM aphan state channel atum ahok he alamsi kapachit hangtap pupen kuti kep atangka adai chitunang popusi Guwahati High Court pen hukum piponlo lapen pinangan opposition asong atum akoy ki pi idi atum CM ahem ki kimalong kakuruk damputa akoy pilo bon talake chobai athi idi atum jongsi damnangji pulote bangta arona tengsi damji lasila hayalam aputhake chobai puta pherangkia mayalong pen BJP spokesperson lai chaning leng pen akoy pipon halapu congress asongja potum CM ahem kachikim aputhak chini dak de pin pen sikar bok thap athi CM asopo singdon ronghangta first class contractor lahai ritarli pammi pensi alanglitu ningje nangjilo bonta Ritarli play pen lapuson akoy ki pike chokchi ako jongsi congress asong atum akoy ki pia puthak langdam pute abarim em jogot singh ingti tame hem kethesi chikimlo roton ingti tame hem thetansi chikimlo bonta alang tuma phan pia potsi paklang kledetlo lasi lahaya puthak kumatni jongjung aphan kilang selet chot puta akoy kithu kim alang pen ki jongdam bangke personal humvet IMC target chot. Sidame CM Dr. Tuliram Rong hang
ahem kacikim alam ta completely chini pakake pot ate pipot ma bangke inquiry lote long po alangli sopo akle sengdon bangsi hem ke kikim lapen ala sengdon ke alangli ke first class contractor walam klang pakalo lata lasi lasolam thi klang pakalo pulo chini pakalo ate lason ahem bangke Karbi Anglong long mata mane RDC Congress atuma press meet long kintu dun vek atumta Jogor Singh tia hemta ki the sogali thegloi lapen rotoning tia hem same ke the sogali thegloi lasona thak do ulang Assam long ta target ke kupiposi Dr. Tuliram Rohan CM sar target cholo Assam long ri arlota lason thot ahem bangke dilitum lan an su se ahem ta do sa hala so he kadu kawe ahem he bangke dilitum news tum ki paklang baka prega channel tum ki paklang ko ta theklong de jongsi Dr. Tuliram Rohan sar ahem jongsi CM sar ahem jongsi paklang pulote kaprek atum kachikim ko ta paklang nai pulo Lapen non malom social media long doctorate kachepalong laki cobai pusi CM aphan akoi pipon lo bangso puthak lai chaning leng pen ke pachinia tengki kidam tang apor hut Karbi Anglong long prek jam akhayang bong pen ron thema tami soluk sodak dolo Karbi akhayang bong jitheng chichok dolo bonta Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang alangli kamatha ingsam jin monsam donang jibupen ok chumpran asong hongalong wansi monsam alamdon chitoklo Kaching thuramo Karbi Anglong along ke claim gedam kaddu kavita theklong pronglo lasi doctorate amanta ke longlo ilitum ningsi karong dun thunang jibuta ingleng asang hopen ningche pontu isi bangke lasi aku ekta bang do tulang latum kaningje lo IPHLC tum kaningje je lake fake doctorate lo lasi alang kilong I lok akaron de ilitum chini nei Congress ke chari do boma hotsi ilitum bang kebra isi charchi malong ason Karbi pamen pen ki that ki thu ki pathi ki apen e basi hum long si pathi lablo lang ku long ason dak sitame charge along bank check pen si ap si pathi lablo la son thak thak si dak kaprek akhai pen tribal lang bong ta men puni extremist asong kustami UPDS pen DSD punon ba KNLF atum ba KPLT atum punon last rengma tumpen ba kaprek akhei pen itum phanan pachibong la ta rengma pen ta lason sido la anchot kali ilitum Karbi hiyan stame hola sogut ilitum kachibong kachichok kachi thengla puson dopi sitame alangli bangke lahai kadu kawe theklong pensi Karbi Anglong peace dunai ingsam jin peace yong si dolo unity yong si dolo punutante ilitum kaching thur awar side klemun po pulaso kamat ha pen alangli song tro apan puno lada Karbi Anglong arlo hiliki oda song tumban same chingwai pen positive isia since pen itumhan song digit pen chenglok katu kawe leader tumpen chingwai si agreement ni phan latum chingwai pen agreement pon sonthok thak si kaprek asong dum sitame lapu DNLA tum punon uki asong tum punon extremist adivasi extremist asong tum punon ka dukawi pen chingwai ponsi Karbi Anglong bangke pini aku puthot in samjin pen kidolong bangke itu make hini ini tum thegulong prong News report Karbi Anglong live Lakha Troxy Kopili MSC constituency alo Chengbong pu arong along BJP mass joining amai padupot bangso mai along ASDC Congress lapen EPHLC asong atum pangrum petpen bangsuri hinira pharo hinira inkorake thoma tum BJP asong along kachepong tun mai along kachetong dun aluhi sarpo amana pengpen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso lapen team Karbi Anglong atum chetong dun Maya long ongdung ASDC Congress lapen APHLC asong along che open si BJP Rachari asong along ho or pidunlo team Karbi Anglong pen kachepa okdun atuma phan ingsam jin pen dengpon
Bangso Mailong APHLC pen ke danglok Congress Rachari asong atum sitami ke ongdong aphai pen nang chepa ok dunlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM rong hangasang hu pen pachini pon. APSLC adona bangke don haru sirke ba don sirke lapen Congress abang don haru ini ra don ko ini lapen ke SSC lapen ke CPM parum pen don suri sira don haru ini ra don ko Talona ni orpo. ke abang ko APSLC sike on asi tumpang rumpet pen adon bangke ini bangke don haru don suri sira don haru ini ra don ko ke bapak untuk ke ini BJP long mate tingkat dia mau cepat orang dan ini konsensi kita don ko shop nak sejong kelan ada don ko ke ini BJP parti long ke berapa nak sila asli ini kal dia orang kate kelan macam angka kena ke amreng konsensi lo pada try bang suri po bang armu kusi karjulong atum ta pen SLC pen ci open Congress pen ci open BJP long na ci po salaku Keroni pen Mohan Teron Karbi Anglong lai Nijang Karbi Anglong District angkang lakha ke thom Chinthong constituency ka parlo Mianser arong along khasi aron bari matum tholing do mate ningka ne se kachutiki chonghoi chengchia prang aphan Chili RE longli ke paklo ke messenger phan ke thok kar clear sai dengpon labang soja megalong pians gianlang ratani ahin pen mai chopahem phupon si mai chengpon bangso mai long aluhia man peng pen kachitong dun Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Avijit Kro Amri Local MEC Mati EM Dioping Maslai Mekhalaya hin pen Khasi Hills Autonomous District Council CM Semborlang Rianja, Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Advisory Board Chairman Lipson Bay, Chinthong VDC Chairman Long Kiteron atum Chetong Dun. Bangso Hut Karbi Anglong Autonomous Council MAC Mate Deputy Speaker Avijit Kro Hin Pen, Kachichak Pon Ke, Mianser Arong Along, Non Kevangji, MLA Kilik Aprang, Mianser Lingdo Recho Ahem Kim Patang Pipon Pupusi Alang Li Hin Pen Chichak Pon. Nili kachinijia phana bangke kiching sia bangke ladak kedo akhasia khayatum mithang arona tang koson pensi ke claim ke dama bangso puthaksi ke langkang tu right Khawang where as Khasi people in different region they should have this ritual for the thanksgiving for their god for their harvest and other activities that they do in their homes and their daily life. So with this regard, we see that we, the people of the Khasi, we believe in God, and with His blessings, we can achieve what we require in our daily life. That is Annually celebrating before sowing of crops, and we are all agricultural based festival. Most of the festivals are agriculture related festival. And this festival is related with before sowing of crops, because now the season has already started. The crops that we sow till we plant for sowing crops in the activities and cultivating, and this after this festival they are allowed to this is kind of Chinthong pen hemari rong phar Karbi Anglong live Jesemet Karbi Anglong pen Meghalaya ahoy along kedo arat atum hini state along penta water ID kedo kojok state hini atum pinangan akasik sakdo lasi dual voter ID ke pawedeji vote ke jok angkang lapen arona tangateng ke claim ji aphan pinpura lo along jongdun
Karbi Students Association Hamren Regional Committee pen Pater Pipon C Hamren Rongsopi Lakhaing Koi Baithalangso STLAC MLA Rupsing Teron Ahem Humri Damsi Aduya Hoyalong Jesamet Meghalaya State pen Chehoylok and Parta Akaprega District pen Kachehoylok along an Dual Water ID Mate Water Pakni Kedo Laki West Karbi Anglong la pen Jesamet Angtan pen a voter ID hini kedo atumapan administration la pen law and order arona ting pen sodak akang sai deng nang jipusi ke hang pedo. Election Commission of India hin pen sita mesen la pen klardak kilang tarlip padosi ahok pet a voter ID ki pi pen arona ting vote kachi jok dun long rep ji apan pachinilo. Halapu KSA HRC atum pinpura lolong kijong ason an West Karbi Anglong District Commissioner Sarangapani Sarma pensitame kachingki chingwai pedosi Karbi Anglong Autonomous Council ke chari ajakong lapen ke claim bom asai ang deng do an ateng ke claim pon ji aphan chingki chingwai pupu lamthe KSA arisotum athengno lamthe pachini pon Kidamdang Aruni Pai near Kebarni Pinpura Loki Pidama Hood KSA Hamren Regional Committee Amaipu Prosonto Ing Tipen Jalin Ponsi KSA Hamren Regional Committee Kong Chunbang and Dhoni Tiso Rap Chunbang Humson Teron Dihin Rimbang Boron Son Tokbi KSA Hamren Head Branch Amaipu Timothy Rongbi KSA Hamren Head Branch Kong Chunbang Sona Sing Terang Pen Kichenglok Banging Koisose KSA Asong Pen Pinpura Lo Pipa Jerdam Sila bangso memorandum long just semet pet ni tum keceng sia point ke jong bangala lo dual voters ID apu thak verification puri pamenang chi non epong la bangso ka chingwai long la bangso dual voters ID apu thak verification ka puri pamenang ji aphan chingwai sip si ladak election commission atum la dual epic sa bang ke pawir det ji je ladak one citizen one voters one voter ID ke do vet ji aphan bangsi claim nang ji pusin tum dak jong pon lo second non aduya hoy jasmet pet Meghalaya na lapen inter district boundary along je tu chedong charkan je voter IDs puta jog that vote puta pidet la sitame la so verification je tu electoral boundary verification along bangke territorial boundary bangke chimun sita pon ke tet nanchi binil tum theklong lo je komat ne abang tu tum da Karbi Anglong long lang dudun sta ham Meghalaya si dudun ko komat ne Kapu inter district ni tum Karbi Anglong long de ta ham Meghalaya pine Hojai district Nagaon district anat vote piam rong lason sin tum theklong lasi laso kang sir kang chabalong electoral boundary kang sir kang chabalong ajab le claim non mesen me at claim silak territorial boundary jitu ilitum Karbi Anglong la 10,434 square kilometer bangke jimun isi da konke dat nang jipu sin tum dak jong dun dak lo la pen number 3 bangke ni tum lason si tok lo je ladak theklong lo ke damtang aningkan ke damtang laso frang emisi aningkan sitame konatne aje hak atumbang Karbi Anglong dodunde Karbi Anglong vote jog je Assam long vote jog je pupen itum voter ID me kache thor voter ID kache pahaino lapen vote ke jog dunde pen akaprek district aprek state not vote ke jog dun la sonsi ke onglo asi hala tuma phansi tame voter ID pen kang than pet ji pu ke claim ji pu kamat hajong si do pule lagale tum Karbi lo charlia song pen ke chekroi dun thek thek Ati alang tum ke Karbi Anglong long nang ke dodun chut pen si dak aron kroi kre dak dodun thek thep ujong si kipu pen dak voter ID kang thanlang pulote lake alang tum phan aning karong akam si ke claim pipu sinil tum jong dunang kokji lasona ki lu akam lasona ke chok che akam bangke election commission pen check lok ke cari ke calon tum si tami claim kle det nang jipu sinil tum chuni ridun bang jog bang punon ajat tinon Karbi Anglong long jong si ke dolo bote Karbi Anglong a rule and regulation voting rights pen check lok each and every documents land right pen check lok kaprek chukim chorang kido asayan si tami dak Karbi Anglong aron atang abang nang kroi dun vek nang ji ala pen tu jong si alang tum jong si ke kroi kre vek dak kido tek la dak kido ning kang samse vek polote alang tum dak pen turnon damon si tami Karbi Anglong along le bangke jimun isi tapon long le pusila bang so media hin pen tum sotak pen pachini dun Hamren pen Daniel Inghi Karbi Anglong live Tang depinia da babirda ke lapuan si kang ton poniglo